Dych chi'n cofio tro diwethaf o'n i'n siarad, o'n i'n sôn am Tiwnio Ceir, do. Wel, fi wedi gorfod prynu car newydd. Dwch ar hyn. Dyma hi, Alfa Romeo Mito, eto, ond un ddir tro yma. Quadrifoglio Verdi, top of the range. Dyna ni. Ond, fel o'n i'n deud, Tiwnio Ceir. Weithiau, ydych chi'n dod o draws pethau, mae pobl eraill wedi gwneud, yn enwedig gyda'r ffordd mae'r car yn edrych, ydych chi ddim wir yn hoffi. Nawr mae hwn yn dod o'r flwyddyn 2013. Nath y logo yma ddim dod mas tan 2016, felly mae hwn yn fake. Ydy, fel y welwch chi, fi'n gallu tynnu fo'n syth bant. A dyna'r logo go iawn, chweld. Dyna'r un cywir am y flwyddyn 2013. Ond beth bynnag, os ydych chi, mae rhywun wedi dechrau'n barod, newid y logos I gyd. Ac felly dwi eisiau newid rhain. Nid hwnna'n unig, hefyd, mae rhain, chweld, y centre caps, mae rhain yn costio 12 pint a 50 ceiniog i'r un, 50 pint am set cyfain. Mae rhain yn costio 6 pint am set cyfan. Yep, rubbish. Ddim digon da am Alfa Romeo, beth bynnag. Mae rhaid fi dynnu rein mas, a fel chi'n gweld, mae gyda fi olwynion hyfryd newydd, 18 modfedd reina, ac maen nhw newydd wedi cael eu refurbisio. Highlight newyddi, efe, na'r gair? Beth bynnag. Fi eisiau tynnu rein mas nawr. Os fi'n defnyddio screwdriver ar hwnna, dwi'n mynd I crafu hwn. Ac yn ei cawlach ohoni, felly dwi ddim eisiau gwneud hynny. Felly be wy'n mynd I gwneud? Drilio fe mas. Dechrau yn y canol, fi'n mynd I drilio trwy fyna, a wedyn tynnu fe mas, a wedyn mae rhain newydd gyda fi. Felly, dyma sut mae'n gwneud o. Y ffordd all, wrth gwrs, yw I dynnu'r olwyn bant. Ond mae hynny'n meddwl tynnu'r jack mas, troi de lan, a wedyn, tymod, o hyd yn o dan berig o grafu rhywbeth, a wi ddim eisiau gwneud hynny. Felly, mae hwn yn haws. Gwylio hwn nawr. Ar y dig, gran siw bod gen ti marc yna I bwysau arni, fel chi ddim yn llithro a crafu rhywbeth. Mae top hwn yn aluminium, dwi'n meddwl. Felly mae'n cymryd rhyw amser I fynd trwy hwnna, ond pan ti trwy'r aluminium a mewn i'r plastig, mae fe'n mynd yn reit gyflym trwy ddefo. Felly ar y dig, dyna ni. Reit, nawr tynnu fy mas. Wy'n gwneud gyda'r bit fel un drycha. Come on, ti'n dod, come on. Falle bydd angen rhywbeth arall arna I gwneud hwnna. Dyna ni. Bant. Wy'n gallu tynnu hwnna bant. Hwnna, come on, gyda bant. A ni. Ac yn ola. 12 pint a 50 ceiniog. Ond drych ar hyn nawr. Mae mor brydferth. Drych ar hwn. Chi'n offi hwn. Ac mae fi'n dod mewn fel parcel bach, fel anrheg. Mae'n neis. Drych ar hwnna. Mae fe fel rhyw fath o gemwaith yn dweud. Hyfryd. Newydd sbon. Reit. I roi rhain mewn, y peth gorau I gwneud, mae'n mynd I cymryd beth mi ddefnyddio fy nwylo fy nwylaw I gwneud hyn. A ti'n gofod gwthio ar bob ochr yn yr un maint, a wedyn jyst gwthio fe syth mewn. Mi'n mynd I trio gwneud gyda'r un llaw, cawn ni weld. Ddim yn ddrwg, o gwbl. A dyna ni, dyna sut chi'n gwneud o. Eisiau taclus o'r nonsens yma. Dyna ni. Bachgen hapus fan hyn. Diolch yn fawr, gwelwch chi tro nesaf.